Doa ini dibaca ketika pusing, demam, batuk, masuk angin, dan sakit ringan lainnya. Bismillahirrahmanirrahim. Rawaina fi kitab Ibnu Sunni. Kami telah meriwayatkan dalam kitab Ibnu Sunni. An Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma, dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yu'allimuhum, beliau mengajarkan mereka, minal auja'i kulliha, cara untuk mengobati, menyembuhkan segala penyakit, wa minal humma, dan dari demam, ayyakulah, agar mengucapkan bismillahil kabir, na'udzubillahil awim, min syarri irkin na'ar, wa min syarri harrin nar. Dengan nama Allah yang maha besar, aku berlindung kepada Allah yang maha agung, dari keburukan luka yang mengeluarkan darah, dan dari keburukan panasnya neraka. Wayam bagi ayyaqra'a ala nafsihi al-fatihata, dan seseorang yang sedang sakit semestinya agar membaca surah al-fatihah untuk dirinya sendiri. Wa qul huwallahu ahad, dan surah qul huwallahu ahad, wal muawwidataini, dan surah al-falaq dan an-nas. Wa yanfutha fi yadayhi, dan meniup kedua tangannya, kama sabaqa bayanuhu, sebagaimana penjelasan yang terdahulu. Wa ayat wa bidu'ail karbi, dan berdoa dengan doa ketika dalam kesulitan, alladzi qaddamnahu, sebagaimana yang telah kami sebutkan.